Rwai na du ka donot ba mensim om na karim yang cintur. Pensngau ke kanhon Rwai ke blok C ke Divine Savior Parish Nongthymmai ke belayo ya ka nam ladu hag jingkau Rwai kanhon bala penyai de ke parish. Hag te jingkau Rwai kanhon bala simenta de ke prateli ke blok ke kanhon Rwai, Good Shepherd blok 2, ke kanhon Rwai nong bot jong Chris blok 6, ke kanhon Rwai Sur jingkemen blok 8, pat ke santeli ke kanhon Rwai ke balang snong, ke bakentup ya ke Saint Rose Umpling, ke Christ King Church Modernity, ke Maulen Ray, ke Mausbut bat Nongra. Ya kini ke jingkau Rwai bala Pynlong da ke Divine Savior Parish Nongthymmai, ke de bala ai nam hau nong seng bat nonglum nonglang ye ke kun samla, bat smart ba ban tem ban put bat Rwai bat siau, Fr.Ussai bala khat no bat unong sendur ya ke Nongthymmai Parish. Ke jingkau Rwai ke bala Pynlong, ke de ke sien baningkong ya ke Nongthymmai Parish ban Pynlong, ke bade ke benta ban kenmau ye ke kamabha jo ke missionary, ke bala le na ke benta ke Nongthymmai Parish. Ya kini ke jingkau Rwai ke Nongthymmai Parish, ke rai ban ai nam Fr.Ussai bat kini kelas dang man ha ka at khonai tarik banai nai lur. Ka kenhon ke belawan baar, ke de na ka kenhon Rwai ke Saint Rose Umpling, ke belalai ke lalet cha ke Maulen Ray dengkat kisong pisah. Ukong san jo kini ulong soble banes mori wala sam ye snam cha kinong job, harikat ke jingan don lang kiling dok soble baro. Hal kini ke jingkau Rwai ke Parish Pastoral Council ke lai kusnam chi kun samla ke bela pas ba ke jingpuli bat ke bela anak burom ya ke jela bat ke balang. Ke Parish Pastoral Council ke la pengkop burom ru yu principal ke school H. Elias Higher Secondary School ke bela ra ya ke nam job hak jing lekai football hanong ba Delhi. The small state of Meghalaya to represent India in order to take back the Brother Cup after many years that has gone out of India. We are grateful to all of you for the prayers, special prayers, blessings that you gave both of us, to the team, to the school. And God bless you all. And especially with our parent priest, what is so crazy about football, supporting us. With his presence and his prayers, we got the cup. Thank you. God bless you all.
We've been down.